Poqoy killapi 21 p'unchawpi Teqsimuyuq mamasiminchispa p'unchawnin. Kunanmi mamasiminchikpa p'unchawnin, chayrayku runasimi rimaqkunaqa kusin kashayku. Kay hatun p'unchaypiqa tukuy sunquywan napaykuyniyta apachiykichis llapa ñañatura runasimi rimaqkunata. Kunanmi hamut'ananchis imaynata sapankanchis runasiminchista aswan allinta t'ikarichisunman, hinaspa kay rimaykunata puririchisun. Maykasqaykipipas runasimita rimay, mana mamasiminchik wañunanpaq. Mana umanchaqtinkupas wawaykikunata runasimipi rimay, pisi pisimanta paykunaqa yacharinqaku. Sumaq kawsayqa runasiminchis ukhunpi kawsashallanmi, chayqa manan wañunmanchu. Wañuqtinqa teqsimuyuq yachayninpas chinkapunmanmi. Llapan institucionkunapi formato nisqakuna chaymanta k'ikllupi willaykuna kaq runasimipipas qillqasqa kanan, mamasiminchis hukmanta t'ikarinanpaq. Runasimillata rimaqkunaqa runasimillapi uyarichikunanku. Kay rimaykunataqa amapuni qunqananchischu. Sami kachun mamasiminchikpa p'unchawnin.